Inner Line Permit ILP-ni gimin Union Minister baksa agangrikna gita somai on·angjani gimin suk ong·gijaniko paragata. Batanggimin somaio Williamnagar o·tarianggimin A·chik Jawilwa Destiny of Love-ko mesokangtaigen inenba paragata. Sakbonga namen dambe bi·sarangko naljokatna gita man·aha inenba koboro officer-rang paragata. Assam Rifle-rang bang·a guerangko ra·sekna gita man·aha inenba koboro uiataniko nikna gita man·enga. Bolgittam garirang chatinggrika iano sakbri manderang siangna gita nangaha inenba koboro agananga. South West Garo Hills Arengre ramako tarigipa namja inenba songni manderang badi ka·donga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna adita somaina skangsa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratman·aha. Da·o na·simangna gnigipa koborrangko joljol rongtalbate paratskaenga. Batanggimin somaio Williamnagar o·tarianggimin A·chik Jawilwa Destiny of Love ine biming done tarianggiminko bang·a Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprango mesokanirangko dakenga. Ia dake ong·engon Williamnagaroba changsatai January-ni 26 tarikni an·tam 5 bajio mesokangtaigen inenba uiataniko on·angaha. Uni gimin saoba ia jawilwatko nina gita sikenchim ong·ode, ticket-rangko ra·e niangna gita man·gen inenba director uiataha. Aro ticket nanggiparang on·gimin number-ona call ka·enba sing·anirangko dakna gita man·gen inenba paragataha. Minggipin kobor, South West Garo Hills a·gilni ning·ao ga·akgipa Arengre songni rama sorok jekon PMGSY-ni ning·ao tarie on·angaha. Ia rama sorok namen namgija tarie on·anga ine songni manderang badi ka·doaniko dakenga. Koborna paragita ia ramako taria matchotani antisasan ong·kuenggipa ong·achim. Aro ramani obosta da·o nosto ong·na gita am·aia aro gari re·nade namsrangja inenba songni manderang bilgnanggipa manderangna koborchi badi ka·doangaha. Ia ramako tariani somaio maming engineer-ba re·bae nirokja. Iani gimin chinga iako badi ka·doenga. Iako ta·raken gital taripile on·na gita nangchongmota inenba uamang didiangaha. Aro Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma iako niatna gita nanga inenba uamang dabiangaha. Ia dake rama sorokrangko namgija tarie on·anira namen namja aro antisa antignian nanggijaba jasa jagnian nanggija ian dake rama sorokrang nosto ong·na gita a·bachenga inenba uamang aganangaha. Minggipin koborrangko knaengskana, bang·a dingtang dingtang pressure group ba NGO-rang bang·an ia Inner Line Permit-ko dabidilenggipinrang Sonibar salni bako ma·mongni Union Home Minister Amit Shah-ko grongna somai on·jani gimin an·tangtangni duk ong·aniko paragataha. Jeon uamang nangarangko agangrikna gita somai on·angjaha inenba uamang aganangaha. Minister-ni re·baani somaio Amit Shah, Meghalaya Democratic Alliance MDA cabinet aro pressure group-rangko grongaha. Ia dake ong·oba maming agangrikanirangko minister dakangjaha indiba uamangko New Delhi-o grongna gita ka·dongatani kattarangkosa agane donangaiaha. Ia tom·anio uamang jajana gita a·bachenga, iani gimin dingtang dingtang pressure group-ni dilgiparang Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmako talate on·anirangko dakchina gita aganangaha. Sangma tom·aniko ong·ata ja·man kobor a·tinggipa manderang baksa agangrikani somaio Amit Shah tanggitik Assamo program dongani gimin re·angna gita nangao ga·akaiaha. Iani giminsa dingtangatna nangao ga·akaha inenba Sangma aganangskaha. Ia obostao pangchakesa iarangko dingtangataha aro Home Minister Office-oni ua ia cabinet aro NGO-rang baksa asongangna man·joa inenba agananirangko on·atahani giminsa ua dingtangatna nangao ga·akaha. Ia dake ong·oba ia somaio sorkari memorandum-ko minister-na on·angnade man·rikaha aro NGO-rangba memorandum-ko on·angaha. Chief Minister uiata Union Home Minister Amit Shah cabinet aro dingtang dingtang NGO-rang dilgiparangko New Delhi-o grongchina gita ka·dongatani kattarangko aganangaha. Amit Shah cabinet aro organization-rangko New Delhi-o grongna gita kusi ong·enga inenba minister aganangaha. Mamung sorkari ia ILP-ko ra·gate on·angna kusi ong·aengama ine sing·anina ua indake aganchakaha. Chinga iani gimin agangrikanirangko New Delhi-o dakgen. Da·alde chinga agangrikna gita chol ong·jaha inenba aganangaha. Minggipin koborrangko knaengskana, Railway Protection Force, RPF, North East Frontier Railway-ni sakbonga namen chadamberangko ba damberangko Guwahati Railway Station-oniko naljokatna gita man·pilaha inenba koboro aganangaha. RPF me·chik constable uni duty-ni somaio me·chik dambe bi·sako Guwahati Railway Station-o napangako nikrikaha. Jensalo constable me·chik ia bi·sako nikangaha. Uni ja·man uko sing·on ua an·tangni bimingko aganangaha aro ja·mano an·tanga noktangoni kate ia biapona re·baenga inenba u·iataha. Ia me·chik bi·san Arunachal Pradesh a·dokni Pasighat-oni re·baaha inenba koboro aganangaha. Ia me·chik dambea noktangoni ong·kate Delhi-ona re·angna gita miksongengachim aro Delhi-o kamrangko ka·en bus nangarangko dakna gita miksongani dongachim. Aadhaar card, school identity card aro bang·gija ganding chindingrang, ge·sa mobile aro ge·gni bank passbook aro tangka 1430-ko uni bag-oniko nikna gita man·aha. RPF officer-rang u·iatanga namen dambe me·chikko man·anga ja·man uko railway challan Guwahati-ona rimangaha. Iano sakbri chadamberang me·asa bi·sarangko naljokatangna gita man·taiaha. Ia sakbri me·a bi·sarangkoba sing·rokangaha, ia somoio bi·sarang an·tangtangni gimin aganangaha jeon uamang noktangoni Guwahati-ona train-o kamrangko ka·na gita songrebaengachim inenba u·iataha. Sakgittam me·a bi·sarangde Biharni ong·a aro saksade Samastipur ajani ong·a inenba koboro aganangaha. Ianike ong·oba ia bi·sarang maming contact number-rangko on·angjaha, iani gimin uamangko railway challan-rang Guwahati-ona rimangenba donaniko dakenga. Minggipin koborrangko knaskana. Assam Rifle-rang niamko ja·rikgija badinggipa manderangni kosako sandi bag 40 guerangko Mizoram a·dokni Bulpek Kajol biapniko man·angaha. Iako Search Battalion-rang sandiangaha inenba koboro aganangaha. Search Battalion-rang bang·a guerangko badingsukna gita am·enga ine knasoa ja·man sandina gita a·bachengataha. Iani ja·mansa Assam Rifle aro Custom Department-rang Champhai District-ni Zokhawthar biapniko man·angaha. Ia man·gimin guerangni damrangan lak 6.72 damni ong·a inenba official aganangaha. Custom Preventive Force-rang Champhai District-o ia badingsukgiparangko man·angaha, jekon suksuk badinganiko dakenga. Iana skangsan sipairang bang·a badingsukgipa 6.35 crore-ni guerangko man·angaha. Aro iano sakgittam manderangkoba man·angaha inenba official parataha. Assam Rifle-rang Eastern Mizoram-o Bristibar aro Sukrobar salo bag 260 guerangko man·angaha aro gram 612.8 ong·gipa heroin-ko aro 2,69,000 methamphetamine drugs-rangko man·angaha inenba u·iataha. Bang·bata changon drugs badinggiparang gipin biap aro gipin ajarangko ra·bana gita joton ka·ronga. Ia nikgipa manderangni kosako raka ja·kurangko de·na gita joton ka·enga inenba uamang aganangaha. Minggipin kobor, sakbri manderang saksa bilsi 6 ong·gipako man·chapenba Guwahatini Latasil Chariali-o obosta ong·anio namen saknako man·aha inenba koborona aganangaha. Je obosta mijal salni bak ong·aha. Ia obostao bolgittam garirang a·sel ong·aha, jean koborona paratani gita pickup van, private car aro gari bus ba obosta ong·aha. Pickup gari matchu gate salgipa gari namen ta·rakbetrange bus gari baksa chadingrikaha, iani ja·mansa bus baksa chadingrika ja·man private car mikkang chake re·bagipaba chadingtaiaha inenba koboro aganangaha. Ia pickup garian namen ta·rakbetrange re·baengachim. Iano gari bolgittaman namen nosto ong·atako man·aha inenba koboro official-rang aganangaha. Iano private property ba manderangni gamjinrangba nosto ong·atako man·angaha, jekon mikkangchi re·ruangaha. Ia obosta ong·anio mijal attamona koborna paragatanio denade maming darangba sianiko nikna gita man·kujaenga indiba namen saknaanikosa nikna gita man·enga inenba u·iatangaha. Ia nike ong·skengon bolgni garirangni pickup aro bus garini driver-rang ia obosta ong·a ja·man ta·rakenba katangaha. Traffic branch-rang Latasil Police Station-oni ia obostako chu·gimik sandiroke nina gita a·bachengataha aro driver sakgniko rim·na gita joton ka·enga inenba koboro aganangaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsoe sakantiko pilak mitela. Adita somaini skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratmanaha. Nangnikgenchimode na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon sandiniangna gita man·aigen. Pilak mitela.